¿Qué onda amigos? Esta es mi motocicleta Honda CGL125. A esta motocicleta primero se le cambió el motor 125 varillero por un motor 150 de una Honda Cargo que trae el árbol de levas sobre la cabeza con cadena de distribución, es decir OHC. Después de ese motor 150 se abrió a 222 centímetros cúbicos con un pistón más grande, un pistón de 57 milímetros a 70. La carrera del cigüeñal todavía es la original, se le porteó un poco la cabeza, trae carburador de 250Z, pipeta corta hecha a la medida, se le cambiaron los rines de 18 a 17 pulgadas con llanta delgadita. Al hacerlos más pequeños te da un poquito más de torque y pues la motocicleta se mueve muy bien, es muy ligera y tiene muy buen manejo. Aquí les dejo unos videos.